Okay, זאגט די הייליגע מחבר, סימן רמ ג, סעיף א'. דא רעדט מען פון הלכות אמירה לעכו"ם. אמירה לעכו"ם איז sometimes אביסל שווער פון נאר הערן א שיעור, sometimes מ'דארף עס נאכאמאל איבערגיין אויף הלכה למעשה. און בעצם ס'איז אסאך אסאך מאל דא נוגע פאר מענטשן די שאלות, ס'איז ביזנעס שאלות, okay, ביזנעס, א מענטש וויל hire ן מענטשן זאלן ארבעטן פאר אים, ער וויל האבן א nursing home, מען זאל בויען פאר אים, אסאך אזעלכע מיני שאלות איז דא, און נאכדעם טוישט מען אויף אנדערע מיני שאלות, אז א מענטש האט א ארבעטער פאר אים, let's say ער שיקט זיין זאך צו א cleaners, צו יענער גייט עס טון, שיק packages, יענער גייט עס טון אויף יום טוב, די אלע מיני הלכות. יעצט ס'איז דא, הא? Amazon. ס'איז בעצם אזוי, אסאך, ס'איז צעטיילט אין אנדערע, יעדעס האט אביסל אנדערע חלקים. אין אנפאנג רעדט מען פון שכירות און קבלנות. שכירות קבלנות איז מער ווייניגער ביזנעסעס איז מער, שפעטער גייט מען אריבער ארבעטן אויף זאכן, אויף צו ארבעטן אויף קליידער, נאכדעם איז דא דזשאבס אדער סתם זאגן פאר א גוי דיך צו clean ען די floor, שיקן א package, אלע מיני זאכן, און ס'איז דא זאכן וואס זענען אביסל צוטיילט אין די גאנצע הלכות שבת. די ערשטע פאר סימנים איז וועי איז more ביזנעס. דאס איז אמירה לעכו"ם. יעצט וואס איז די איסור פון אמירה לעכו"ם? אמירה לעכו"ם די איסור איז אזוי, די איז דא עיקר דריי דריי שיטות אין די ראשונים וואס מען זעט. אדער די ווארט איז אלס שליחות, אפילו איין שליחות לעכו"ם, האט מען מחמיר געווען אז ס'איז דא יש שליחות פאר א גוי לחומרא, whatever that means. יא. שוין, דאס איז די איין, נאך א שיטה איז אז וואס? אז כ'האב מורא אויב דאס לאזן די גוי טון, עסטו עס וועלן טון, עסטו עס שפעטער טון, מיט פון די רגילות, א מענטש וועט זיך זיין א מענטש וואס זאל זיך ארום דרייען מיט גוים א גאנצן טאג, און וועט הייסן יעדע זאך, און by mistake וועט ער שוין טון די זאך. דאס איז די רמב ם שיטה. נאך דא א צווייטע, א דריטע שיטה איז רש י, דאס איז אז ודבר דבר, דבר דבר מיינט אז א מענטש, אז מ'וועט אים לאזן טון זאכן, עט ער אנפאנגען צו רעדן זאכן וואס מ'טאר עס נישט טון, ס'הייסט ס'הייסט נישט א גזירה, ודבר דבר איז א איסור אז מ'טאר נישט רעדן א זאך וואס איך טאר עס נישט טון, מילא כ'האב מורא אזוי, אינמיטן שבת וועט ער זאגן פאר די גוי זאל אים עפעס טון א דזשאב, גיי טו מיך די דזשאב, fix me something, יא? יעצט וואס איז נפקא מינה די טעם? נפקא מינה פון די טעם איז, ודבר דבר מיינט אז כ'טאר נישט רעדן אין שבת עפעס וואס איך טאר נישט זאגן, so וואס איז זיין אין שבת גיי איך זאגן מאך מיך זונטאג א דזשאב, וואס איז די דין? איז אויב די ווארט איז ודבר דבר טארסט נישט רעדן אין שבת זאכן וואס דו טארסט נישט טון, איז דאס א איסור. אבער אויב די דזשאב איז אז ס'איז נישט דא קיין שליחות פאר די איד, אדער די דזשאב איז אז כ'האב מורא דו העסט עס טון, זונטאג מעגסטו עס טון. so, און הי הדין פארקערט, וואס איז ערב שבת רעדט ער אויף צו טון אויף שבת, איז לויט די ערשטע טעמים פון שליחות אדער ער העט עס טון, איז דא א איסור, ווייל ווען די גוי ארבעט פאר דיך אין שבת, האט נישט מיט רעדן אין שבת, איז אויך דא אסור לויט די טעם פון ודבר דבר נישט דא. האסט נישט גערעדט אין שבת גארנישט. לויט די טעם האבן א caterer אויף שבת איז אויך א טעם. right, so אלעס דארף מען אדורך ארבעטן, ביסט גערעכט. everything needs a needs a תירוץ. יעדע גויטע איז די זעלבע זאך. right. so so יעדע זאך דארף זיין, יעדע זאך דארף זיין, די אנפאנג גייט מען רעדן דא פון jobs, okay? so פון ביזנעסעס, הא? right, everything, all these things, this this is go, this is די second, this איז די second part, די next סימן, אדער די next, וואס מ'רעדט פון טון א דזשאב אויף דיין חפצים, אדער מיט דיין חפצים. נאכדעם דא סתם, דו טוסט, ער זאל זאגן ער זאל טון זאכן פאר דיך. נישט דווקא דזשאבס. so יעדע זאך האט זיך א אנדערע זאך. און וואס נאך, וואס איז, דאס איז דאס די עיקר זאכן וואס מ'דארף דא וויסן. דאס איז, so, דאס איז דא א שאלה מן הדין. די דין איז נאר א איסור דרבנן האט מען געזאגט, ס'דא גראדע א מכילתא וואס איז דא וואס ווילן זאגן אז ס'איז דאורייתא, און מ'נעמט אן ס'איז דרבנן. יעצט, דאס איז מן הדין, און נאכדעם איז דא א זאך פון מראית עין. מראית עין מיינט אז ס'איז דא א פראבלעם, ס'זעט אויס אזוי ווי דו האסט אים געזאגט, ס'זעט אויס ווי ער ארבעט פאר דיך, so אסאך זאכן גייט דא שטיין, אפילו בעצם מן הדין גייט זיין מותר, אבער ווייל for some reasons גייט עס זיין ס'זעט אויס איסור. נפקא מינה איז, אפילו למעשה איז אסור, like who cares what the reason איז, די נפקא מינה איז א פאל ווי איך קען אוועק נעמען די מראית העין, ווי למשל, אז לאמיר זאגן א דזשאב וואס דווקא, ס'דא אסאך זאכן וואס גייט זיין דווקא אויב איך טוה עס דא איז דא איסור, אבער אויב דו האסט א דזשאב אין האנג קאנג ווי קיינער דרייט זיך נישט, ווי האסטו געזאגט למשל? אנדערע state, ווי א פלאץ ווי עס איז נישטא קיין אידן, קיינער ווייסט נישט אז ס'איז דיך, איז ממילא איז נישטא קיין איסור. אדער א פאל ווי מען פאנגט עס אן צו טון אין א וועג ווי קיינער כאפט כאפט נישט, אדער מען פאנגט אן צו מיינען אז ער טוט עס בדרך היתר, ער וועט זיך קענען טוישן די דין. וואס איז ווען א שיטה ווי קיינער ווייסט נישט אז ס'איז א שיטה? Okay, מ'האט נאכנישט גערעדט פון די היתר פון שותפות, אבער מ'דארף ערשט מסביר זיין אז ס'איז דא א היתר פון שותפות. אה, דעמאלטס קען זיין מותר. שוין זעהן מיר going to everything. ס'איז דא א היתר פון שותפות. מ'דארף זעהן ווען. יא, מיט א גוי. ס'איז דא וואס מאכן דווקא א שותפות מיט א גוי, צו מ'קען זעהן צו מ'קען עס מאכן דווקא אין שבת אדער נישט. די שווערע what's it called איז אויס ביי nursing home, דאס איז א very שווערע זאך, ווייל דארט. זיי האבן שותפים גוים דארט? אסאך פון זיי, אויב נישט איז א עכטע פראבלעם. אבער אפילו מיט א שותף איז דארט אסאך מאל זייער שווער, ווייל די די ער מוז ארבעטן, ווייל אויב ס'ארבעט נישט טויג נישט, so we'll try to get there. ס'דא וואס האלט, ס'דא וואס זענען האלט נישט happy בכלל אין דעם. Okay. דאס איז די דאס איז זאך. Okay, לאמיר די ערשטע זאך אויסשמועסן אויסערווענדיג, און מיר גייען צו די הקדמה פון די משנה ברורה דא וואס ער מסביר דא. Let's let's start going. און נאך איין זאך איז, בעצם דאס איז נישט די דין, די דין דא איז רעדט מען נישט פון דא דעם פון דא, אבער ס'גייט א גאנצע צייט אריינקומען די דין. די שאלה איז וואס וועט זיין מיט שכר שבת. שכר שבת מיינט דו טארסט נישט מאכן קיין געלט אויף שבת, און אויף דעם איז דא ווייסט יעדער איינער איז דא היתרים, יא אזוי מען צאלט ביי הלוואה אדער וכו' וכו' איז עס דא היתרים. דאס איז נישט די סוגיא דא, אבער אסאך מאל קומט עס אריין, און ס'איז אלע אלע די אלע, אין אנדערע ווערטער you have to always כאפ אן די אלע דריי זאכן, דארפסט דן זיין מן הדין, דארפסט דן וויאזוי געסט דיך עצה אלס מראית העין, און וויאזוי געסט דיך עצה אלס שכר שבת. קען נישט? יא? אה. So דאס די היתר איז אז די אז מ'ארבעט פאר שבת און באצאלט פאר דעם אויך. יא? Okay, so דאס איז די איין זאך, אז וואס מ'דארף דן זיין דין, מראית העין מיט שכר שבת. נאכדעם יעצט מיר גיין וואס מ'רעדט דא. דא רעדט מען אזוי, ער פאנגט אן, מ'גייט דא רעדן פון דריי מיני וועגן וויאזוי א מענטש קען האבן א ביזנעס. יא, ער קען האבן א ביזנעס, לאמיר זאגן ער האט א א מקווה אדער א פלאץ ווי מענטשן באדן זיך, א bath house, פארצייטישע באד הויז ווי מענטשן האבן זיך א מרחץ. איז דא צוויי אפאר וועגן וויאזוי מען קען זיך, מען קען האבן א גוי וואס ארבעט פאר דיך אין שבת און נעמט care פון די מרחץ. אדער קען זיין אז ער טוט עס באריסות. אריסות מיינט די אדער אזוי ווי א פעלד, יא, יעדער ווייסט ידיעה'דיג ביי א פעלד אזא מין זאך, אז מ'האט א פעלד איז דא א אריס וואס ער טוט אלע jobs וואס דארף ווערן געטון. ער אקערט, ער זייט, ער שניידט, אלעס וואס מ'דארף טון, דאס איז א מענטש דארף טון די jobs, איך נעם א מענטש, איך זאג אים דו באקומסט א האלב פון די רווחים, דא האסטו מיין פעלד, דו טו די ארבעט, איך באקום די רווחים, דאס איז אריסות, ער באקומט אויף percentage פון די פעלד אליין. שכירות מיינט, איך האב די גאנצע פעלד, איך זאג אים, דו צאל, די גוי צאלט געלט, און ער דינגט אפ די גאנצע פעלד, איך נעם מיך מיין געלט, און איך האב גארנישט מיט אים א גאנץ יאר, ער טוט וואס ער וויל. נאכדעם איז דא קבלנות, קבלנות אין די סימן, די next סימן מיינט עס אביסל אנדערש, דא קבלנות איז א סימן אויף לאיסור, די נעקסטע סימן ווען מען טוט jobs מיינט עס אביסל אנדערש, און דארט איז א היתר, some people get sometimes צומישט, דא מיינט עס א טעם פון איסור, דא מיינט עס אז קבלנות מיינט איך דינג די מענטש, טו מיך אלע jobs וואס דארף זיין, איך צאל דיך א salary פאר אלע jobs, אבער ער האט נישט קיין שייכות מיט די רווחים, ער האט נישט קיין שייכות מיט געלט וואס מען גייט פארדינען דא, די גוי. דאס הייסט די איד באקומט אלע רווחים, די גוי דארף טון אלע jobs. דעמאלטס איז איז מער א טעם אויף לאיסור ווי די אנדערע צוויי זאכן. דאס איז א קבלן? הא? א קבלן? א קבלן מיינט אין ארץ ישראל א בויער. Usually איז עס בקבלנות אזא זאך. א קבלן איז א builder. Builder, but ס'איז א contractor basically. Right. So that's that's what I mean, ניין? יא. שוין, איז דאס איז די, דאס איז די דריי זאכן. איז לאמיר יעצט אנהייבן. אונז האבן נישט געמסביר געווען ווען ס'איז דא מראית העין, מ'וועט שוין זען. לאמיר ערשט אנהייבן מיין איך פון די הקדמה און נאכדעם מיר גיין צו די מחבר. מסכים? לא יזכיר. יא, לא יזכיר אין אנפאנג משנה ברורה. דא. די שלוש חילוקים יש. ס'דא דריי מיני זאכן ווי מ'קען דא פאר טוהן מיט א פעלד. אחד הוא אריסות, ששוכר לאינו יהודי שיעשה המלאכה בשדה במרחץ. ער דינגט א גוי זאל אים טוהן די מלאכה בשדה במרחץ, והרווחים או הפירות יחלוקו, ער צוטיילט זיך מיט די רווחים אדער מיט די פירות. השני הוא שכירות, שאינו יהודי נוטל כל הרווחים או הפירות, די גוי נעמט די גאנצע זאך, ווייל ער דינגט עס אפ, ונותן לישראל עבור השדה ומרחצתו דבר קצוב לכל שנה, ער באצאלט אים א פרייז פאר די יאר. השני חילוקים אלו, די צוויי פעלער, אריסות מיט שכירות, מותרים בשדה לגמרי, איז מותר מן הדין פאר א, אין א שדה איז עס אינגאנצן מותר צו טוהן, מן הדין. ובמרחץ, ביי א מרחץ רק מדינא, מן הדין איז עס מותר, דאינו יהודי אדעתא דנפשיה עביד. ס'איז דא א גאנצע צייט די סברה איז, וואס איז די היתר פון די אלע פעלער? ס'איז נישט א גזירת הכתוב אז אזוי איז גוט. ווייל ווען די גוי טוט עס אויף אריסות, די גוי טוט עס אויף א וועג ווי ער פארדינט percentage דא פון די פעלד, איז א גאנצע צייט ווען ער ארבעט, קוק איך עס אן ווי ער ארבעט פאר זיך, ער וויל פארדינען מער, ממילא ארבעט ער פאר זיך. וועגן דעם הייסט עס אז ס'איז היתר. פארוואס? ווייל ער ארבעט ארבעט ער פאר דיך, פאר זיך, I'm sorry, ער ארבעט פאר זיך אליין. נאר ביי מרחץ זאגט איך מן הדין איז אויכעט מותר, אבער אלא שחכמים אסרו, אלו שני החולקים במרחץ משום מראית העין. אז מ'וועט מאכן אזא דיעל נישט ביי א פעלד, ביי א מרחץ, ביי א באד הויז, עט זיין די דין אז זיין אסור, פארוואס? מפני שנקראת על שמו ויבא לחשדו שעושה בשליחותו. מ'וועט אים קומען חושד זיין אז טוט עס. יא, אבער רעדט פון א קען אפילו מ'טוט עס פאר גוים, אפילו מ'גייט דא אבער מאכן געלט, ס'הייסט מענטשן וואס קומען באצאלן דעם, א ביזנעס. so די ביזנעס אויב ס'איז אפן. יא אבער יעדער ווייסט אז ס'באלאנגט פאר די איד, יעדער ווייסט אז ס'איז האלפערט'ס מרחץ, איז די עולם וועט וויסן אז האלפערט מאכט געלט אויף שבת דא. און וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז מ'וועט זאגן אז מ'טוט עס אין א וועג פון א איסור. ס'איז אפילו דו נעמסט אים זאגסט אים גייסט אים געבן א percentage דא, וואס דעמאלטס איז בעצם מותר, ווייל ער ארבעט פאר זיך וועט מען זאגן, אבער די ווייל נארמאל טוט עס מענטשן נישט אזוי, מענטשן טוען עס נישט אין א וועג ווי מען מאכט זיי ריסעס, מענטשן טוען עס, מען נעמט א ארבעטער, מען זאגט אים שטעל דיך דארט פאר איך צאל דיך אויף די שעה, ממילא א ארבעט אויף די שעה, דאס איז א דרך פון איסור, ער ארבעט פאר דיך נישט פאר מיך, ממילא זיין א איסור. אלס מראות העין, אפילו דו טוסט אין א וועג פון א היתר, ווייל נארמאל טוען עס מענטשן נישט אין די וועג, טוען עס בדרך וואס איז אסור, ממילא איז דא מראית העין. אבל חלוקה השלישית היא קבלנות, דהיינו שהיא כל הרווחים לישראל, די גאנצע געלט מאכט די איד, רק שישראל נותן לאינו יהודי דבר קצוב לכל שנה עבור פעולתו, די גוי, די איד, יא, ער צאלט א וועידזש פאר די גאנצע יאר, ער זאל טון אלע jobs, זה ודאי אסור מדינא במרחץ, דאינו יהודי, שליחו של ישראל. עס איז נישט הונדערט, דא זאגט ער עס אלס א פשוטע זאך, אפשר שפעטער זעהן, עס איז נישט אזוי פשוט. די כלל, ער טענה'ט אז מן הדין איז מותר אסור ביי א קבלנות ביי מרחץ. דאינו יהודי שליחו של ישראל און ס'אסור. וישראל נהנה ממלאכה בשבת דאם לא יעשה יום אחד יפסיד הישראל רווח אותו היום. ועל כן, אם מנהג רוב אנשי המקום להשכירם וליתנם באריסות, כמבואר בסעיף ב', א פאל ווי יעדער גייט אנהייבן צו טון א דרך היתר, א פאל ווי א מרחץ, יעדער פאנגט אן צו פארדינגען, right? אין אנדערע ווערטער, יעדער געבט עס פאר די גוי, די גוי איז בעל הבית, און די גוי צאלט א וועידזש פאר די איד פאר זיין פעלד, אדער ביי אריסות, איז חזר להיות המרחץ כשדה, די only פראבלעם איז ווייל נארמאל מענטשן טוען עס נישט אין די ריכטיגע וועג, אבער אויב מענטש, בהיתר'דיגע וועג, אבער אויב יעדער פאנגט אן צו טון נארמאלע וועג גייט זיך טוישן די דין. איז א שני חילוקים ראשונים מותר, והחלוקה שלישית אסור, פארוואס? וויבאלד אויב יעדע איינער טוט עס בהיתר העלפט עס נישט אויב דו טוסט עס אין א וועג וואס מן הדין איז עס אסור, נאר עס איז נאר מראית עין, יעדער פאנגט אן צו טון אין די ריכטיגע וועג, זעט עס שוין נישט אויס קיין פראבלעם. וכל ההיתר שכירות דכאן, היינו שהוא משכירו דרך הבלעה עם ימות החול, ער פארדינגט עס מיט די וואכן אויכעט, אבל יום השבת לחוד אסור אפילו בשדה וגם נתפרסם, אפילו א פאל ווי עס איז נישטא קיין מראית העין, פארוואס? ווייל דאס האט מען געהאט געזאגט. right. right, דאס האט מען געזאגט, דאס גייט מען יעצט שוין לערנען, יא. ס'איז ס'איז נישט ממש אזוי ווייל דו זאגסט גוט אבער די ווארט דארט איז אביסל אנדערש די היתר דארט איז ווייל דארט own ט ער עס ער איז עכטע שותף אין די ביזנעס אליין ער own ט די ביזנעס יא ער own ט עס מה שאין כן דא איז ער ארבעטער דו געסט אים רווחים מען קען עס אנקוקן אביסל אין א וועג פון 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 שותפות אבער ס'איז נישט קיין עכטע בעלבאס ער קען אים ער קען אים fire ן ער קען טון וואס ער וויל בעלבאס איז א בעלבאס. לכאורה נישט, ניין. so percentage איז, קען מען עס אנקוקן, קען מען אנקוקן בהיתר אז ער ארבעט פאר זיך. ער איז נישט בעל הבית, ער קען נישט מאכן קיין change, ער קען נישט, ער זאגט נישט קיין דעה, ווער פרעגט אים? ער קען זאגן דיין דעה, דארף מען נישט פאלגן. שותף מיינט א עכטע שותף, אבער ס'דארף זיין טאקע א עכטע שותף. שוין. ווייטער. זאל מען אנהייבן, זאגט די הייליגע מחבר. Let's try to get די ווייטסט ווי מ'קען. לא ישכיר אדם מרחץ שלו לאינו יהודי מפני שנקרא על שמו. א מענטש זאל נישט פארדינגען זיין מרחץ, מפני שנקרא על שמו, ס'הייסט מען רופט עס אן, ס'איז די איד'ס מרחץ. ואינו יהודי זה עושה מלאכה בו בשבת. די סתם מרחץ לאו לעריסה. מען טוט לאו לעריסה עביד, ואמרי כל הרווח של ישראל. ס'הייסט די עול גאס שמועסט אז נארמאל טוט מען עס נישט אין אריסות, אין א וועג פון percentage, מען טוט עס אין א וועג פון א שכיר יום, ממילא העט מען זאגן אז ער טוט עס. אין א זכיות'דיגע וועג און ער איז און ער איז זיין שליח. ושכר את אינו יהודי בכך וכך ליום, ונמצא אינו יהודי עושה בשליח עושה מלאכה בשליחותו של ישראל. הא? קאמפאניס האבן זייער trucks זייער vans למשל די נאמען און די גוי פארט מיט שבת ער האלט זיין צו זיין איך מיין ער קען נוצן די van any time ווייל עס קוקט אויס ווי ער גייט מאכן service calls. צו וועג וועג. ווער? הו? okay, וועט שוין we'll get there. בעצם ס'איז די נעקסטע סימן מיין איך דאכט זיך אביסל פון דעם. און ס'קען זיין אזוי, ס'דא א ס'דא א איסור דעם אז אז מ'זעט אויף איינעמ'ס ביזנעס, אז מ'זעט עס א איד'ס זאך, ווי למשל גייט זיין אפילו שפעטער אויף א גרויסע שיף און אזעלכע מיני זאכן, מ'קען אז יעדער איינער ווייסט ס'איז דיינס א פראבלעם אויב מ'טוט עס ברבים, און לכאורה וואלט געווען דארף זיין א פראבלעם מיט דעם, ס'קען זיין היינטיגע צייטן איז אביסל בעסער, ווייל היינט ווייסט מען שוין אז ס'איז part of אסאך מאל זיי לאזן אויף צעל, זיי וויי מ'ווייסט אז מ'לאזט די גוים טון וואס זיי ווילן. דאס הייסט דו זעסט אזא זאך ארבעטן שבת, מענטשן ווייסן שוין היינט ס'איז אביסל אנדערש ווי אמאל. די caterers האבן געהעריג vans פון דעם. right. ס'איז נאך נאך ערגער מסתמא, ניין? פארוואס איז א שותף מאכסטו? אה, סאו סאו ביסט גערעכט, מען מעג מאכן געלט, די תירוץ איז מען מעג מאכן געלט, ער דארף אבער ארבעטן פאר זיך, ער דארף ווען ער ארבעט אז ס'זאל הייסן אז ער ארבעט פאר זיך, ער זוכט זיך צו בויען, ער זוכט צו זיין זיין דזשאב. ס'איז זאכן וואס מ'קען זיך דינגען אסאך, און ווען מ'האט עס געלערנט אין כולל, איך געדענק נישט ס'זאל זיין אזוי סאך קולות אין כולל ווי די ווען מיט די איז פסול מנה. ס'איז זייער אסאך זאכן מ'קען זיך דינגען און שרייען, און עד מער ווי דעם איז, ס'איז געווען זאכן וואס מ'איז געגאנגען פרעגן געוויסע גרויסע רבנים, און they said איך ליג נישט אין דעם, איך וויל נישט ענטפערן, איך האב מורא צו ענטפערן, איך האב מורא I'll make a mistake. ס'איז ס'קען זיין דקות'דיג און קליינע נפקא מינות. so but דאס איז די עיקר, let's go to די עיקר, די עיקר דערהער דא. שוין, אז די אויב ער, אויב ער, די דין איז אז וואס? אז אויב ס'א, אויב ס'איז א זאך וואס נארמאל טוט מען עס נישט אין א דרך היתר, קענסטו עס נישט טון אפילו מיט א דרך היתר, ווייל די עולם וועט שמועסן טוסט נישט די גוטע ריכטיגע וועג. אבל שדה מותר, אין א פעלד מעגסטו יא טון באריסות, פארוואס? שכן דרך לקבל שדה באריסות, נארמאל טוט מען עס אריסות. ואף פי שיודעים שהיא של ישראל, אומרים שאינו יהודי לקחה באריסות לעצמו הוא עובד, ווייל אריסות הייסט אז ער ארבעט פאר זיך, ער וויל מאכן מער, ער וויל ארבעטן מער, וכו'. ותנור דינו כמרחץ, א תנור האט אמאליגע צייטן געארבעט דעמאלט אזוי, וריחיים הריחיים דינו כשדה. let's stop over here, let's let's ערשט ענדיגן דא. אז מ'וויל נאך אהיים גיין היינט. מרחץ שלו, זאגט סעיף קטן א', בין שבין שבנאו בעצמו, סיי ער האט עס אליין געמאכט, או אפילו קנה וישב בה ונקרא על שמו. דאס הייסט ער האט אפגעקויפט א מרחץ, ער האט זיך באזעצט דארט, און יעצט וויל ער עס טון די דזשאב, די זעלבע זאך, די second דו קויפסט עס אפ, גייט ארויס א קול אויפן גאס, און היינט פארשטייט מען עס זייער גרינג, יא, מען קוקט you look it up online, און ביז אפאר מינוט ווייסט שוין יעדער איינער ווער די בעל הבית פון דעם קען זיין. לאינו יהודי, לאינו יהודי שטייט אז ער פארדינגט עס פאר א גוי, וכל שכן ישראל מומר, דהואיל ונאמר משום לפני עור לא תתן מכשול, וטעם זה שייך אף בשדה בכל דבר. דאס הייסט אויב איז א פרייע איד, האסטו א צווייטע פראבלעם, אז דו מאכסט לפני עיוור ער זאל האלטן אזא ביזנעס אפען אין שבת. דאס הייסט דא רעדט מען אז דו פארדינגסט עס פאר אים, יא, אדער נעמסט עס ביי ארי ארז, איז אפילו איז זיין א פראבלעם פון לפני עיוור. לפני עיוור איז בעצם א נייע אנדערע זאך, דאס איז א כללית'דיג אז אויב קען זיין let's say די איד האט א צווייטע פלאץ ווי עס צו נעמען, let's say האט א גוי וואס וואלט אים פארדינגט אזא מין זאך, קען זיין לפני עיוור איז נישט דא, אבער דא די אנדערע איסור. שוין, מפני שנקרא, וואס שטייט מפני שנקרא? מפני שנקרא אויף די נאמען פון די איד, ממילא קענסט עס נישט טוהן אין אפילו א וועג פון היתר ווייל די עולם זאגט אז דו טוסט באיסור. פירוש, די מדינה שרי להשכיל לאינו יהודי לשנה לחודש ליתן לו כך וכך, בין יעסיק בו הוא אינו יהודי בין לא יעסיקנו. קענסט וכל הרווח יהיה לאינו יהודי, סא וואס די טייטש דא? אז קענסט עס פארדינגען פאר אים פאר א גוי אז ער וועט אים געבן אפילו ער האט עס נישט אפילו ער האט עס נישט אנצינדן די פייער דארט, כל הרווח יהיה לאינו יהודי, די איסור שכר שבת ליכא, הערסט? right, ער פארדינגט ער די גוי דינגט עס אפ פון אים, זאגט ער די איסור שכר שבת ליכא, דהיא מושכרת היא לו לשנה, right? און א גאנץ יאר האט מען געהאט געזען ביי בהבלעה די היתר איז בהבלעה. אז מען באצאלט פאר א גאנצע וואך מיט שבת צוזאמען, מיט איין גרויסע payment, איז דעמאלטס מעג מען, דאס הייסט נישט, דעמאלטס איז נישטא קיין איסור פון מאכן געלט אויף שבת. די איסור אמירה לאינו הידי בוודאי לא שייך בשכירות לנפשיה, דלנפשיה הוא עושה, ער טוט עס פאר זיך אליין. ואפילו אם יש לו לאינו הידי רק חלק ברווח המרחץ, גם כן אמרינן דאדעתא נפשיה עביד, כמו שכתוב בסוף הסעיף. אלא שאיסור בכל זה, מפני מראית עין שנקרא על שמו של ישראל ויום הברית, לזכי יום הוא שליחו הוא. די עולם וועט נישט וויסן אז ס'איז דא א מ'טוט עס בדרך היתר. ודווקא כשמשכירו לשנה או לחודש. אבל להשכיר לאינו הידי לימים, שיתן ליה אינו הידי לכל יום ויום, עס איז שכן כך וכך, אוי א פאל ווי די ווי די גוי דינגט אפ די פעלד, די מרחץ, אז יעדן טאג וואס ער איז בעל הבית פון די מרחץ צאלט ער, איך ווייס, 500 דאלער א טאג let's say, אף דגם בזה אדעתא נפשיה עביד, מכל מקום מדינא אסור, דא גייט עס אריין מדינא, א נייע פראבלעם פון שכר שבת. ווייל דא מאכסטו די געלט נאר פון שבת אליין. right. קריגסט געלט פאר די טאג, און דו קענסט נישט נעמען פאר איין טאג. אויב וואלט געצאלט פרייטאג מיט שבת צוזאמען וואלט געווען א היתר, אדער א גאנצע וואך. צאלט נאר, יא, דאס דא, דא גייט שפעטער רעדן פון וואס איז די דין מיט א חזן, די אלע מיני זאכן וואס מען צאלט פאר שבת, caterers, אלע די זאכן, די דארט איז די היתר, מען גייט בעזרת השם אנקומען דארט, דארט די היתר איז אז מען צאלט פאר אנדערע זאכן אויך, מען צאלט פאר, ער גרייט זיך צו חזנות זיך ערב שבת, ער קומט פון דערווייטנס פאר ערב שבת, די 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 caterer גרייט צו די עסן פאר ערב שבת, ער ארבעט שוין נאך א טאג, איז די פרייז וואס דו צאלסט אים איז פאר שבת מיט די טאג פריער. מעג צאלן פאר שבת אויך אדער עס דארף זיין אויסלויזן? עס דארף זיין צוזאמען, עס דארף זיין א payment פון שבת מיט אנדערע טעג צוזאמען, טאר נישט זיין נאר פאר שבת אליין. ועיין לקמן סימן רמ ד, דדבר האסור מפני מראית העין, אינו אסור אלא בתוך התחום, של ישוב ישראל, דאס האט מען שוין אויסגעשמועסט אז דווקא ווי מענטשן אידן וואוינען, און ממילא איז זייער וויכטיג צו געדענקן וואס איז מדין אסור מן הדין און וואס איז אסור מראית העין, ווייל אויב ס'איז נאר מראית העין, עס וועט זיין א פלאץ ווי קיינער זעט נישט, קיינער ווייסט נישט אז דו פירסט זיך דארט דיין ביזנעס, כ'ווייס איינער האט א souvenir shop אין כ'ווייס נישט ווי, אין עפעס א tourist פלאץ, ווי אזא פאר מענטש און שבת איז זייער א busy טאג פאר אים, אדער יום טוב whatever, איז אזא איינער, איז אויב קיינער ווייסט נישט אז ס'איז אים, איז אויב ער שטעלט עס אויס אז דער גוי האט באקומען באצאלט אין א וועג ווי ער באקומט א percentage let's say פון די souvenirs וואס ער פארקויפט, אדער א אנדערע וועג וואס איז א היתר, וועט מען זיין מעגן, סתם מרחץ, איז געשטאנען דארט די איסור איז ווייל סתם מרחץ טוט מען עס נישט באריסות, מילא איז א פראבלעם, פירוש, דכתב להלן דשדה מותר להשכירה מטעם זה שיטלו באריסות, ועל זה קאמר דבמרחץ ליכא האי טעמא להתיר, דאין דרך ליתנו באריסות, ולא יטלו גם כן שהזכירו כפי האמת דלא שכיח. ס'הייסט אפילו ער טוט עס בדרך היתר, די עולם וועט נישט זאגן דו טוט עס בדרך היתר, די עולם וועט זאגן ניין, טוט עס בדרך איסור. בשליחותו של ישראל, די עולם קוקט עס אן אז ער איז א שליח פון די איד, וזה אסור גמור, כמו שאמרו בכמה מקומות, דאמירה לאינו הידי שבות. והסמכוהו אקרא מ'האט עס געמאכט אסמכתא הפסוק לכל מלאכה לא יעשה בהם, ולא כתיב לא תעשה, לרמז דאפילו על ידי אחרים לא יעשה, ס'זאל נישט געטוהן ווערן אפילו דורך אנדערע מענטשן. און דא די בארן די שערי ציון סעיף קטן ז' ברענגט ער אז ס'דא א מכילתא, טוט זיך וועגן די מכילתא צו ס'א צו די מכילתא האט יא, איז משמע אז ס'א דאורייתא, איז דא וועגן דעם וואס קוקן אן אייביג די גאנצע די גאנצע אמירה לעכו"ם יא חומרה'דיג אזוי ווי דאורייתא, מען נעמט נישט אן אזוי, אבער ס'איז דא אזא מכילתא וואס האלט אז ס'איז דאורייתא, שאלה וויאזוי מ'לערנט די מכילתא. ואפילו כשעושה בעצמו מלאכה של ישראל בשבילו, אפילו ער קומט עס טון, א גוי קומט און טוט א מלאכה פאר דיך, גם כן צריך למחות בידו, דארף ער מוחה זיין אויף דעם, דא איז א כללית'דיגע און גאנץ אמירה לעכו"ם, א זאך וואס דו טארסט עס נישט טון, און דו טארסט און דו טארסט אים נישט הייסן טון, אויב ער קומט עס טון פאר דיך, איז גאר אסאך מאל, רוב מאל, וועט מען שוין זען אפשר אפשר איינצעלע מאל נישט, דארף מען א חיוב מוחה צו זיין. קומט עס טון פון זיך אליין, איז א חיוב מוחה צו זיין, טאר נישט טון די דזשאב פאר דיר. יא. דו האסט אים זאגן ער טאר עס נישט טון. מ'וועט זען, מ'וועט זען ווען יא ווען נישט, אבער די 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 נארם, די נארם איז מ'טאר נישט, חוץ ווען מ'ווייסט אז יא. איך דארף מוחה זיין איך דארף מוחה זיין אויף זיך אליינס, איך ווייס איך טאר עס נישט טון. דו דארפסט אים נישט לאזן טון, ווייל דו טארסט נישט טון דארפסטו אים לאזן, טארסט אים נישט לאזן, דארפסט אים זאגן ניין איך לאז דיך עס נישט טון, אז דו ביסט בעל הבית אין דיין זאך זאג don't touch my stuff, טארסט עס נישט טון פאר מיר. שדה מותר, ס'איז זיין היתרים ווען ער טוט פאר זיך, די אלע מיני אנדערע זאכן, we'll get in, we'll get it, שדה מותר, לאמיר גיין, מ'וועט דא כאפן אלעס אויף איין טאג, we're never gonna finish, שדה מותר, וואס שטייט דא שדה מותר? אז שדה איז יא מותר, פארוואס די נארמאל טוט מען עס יא אין דרך היתר, להשכיר לאינו הידי בדבר קצוב, און א set פרייז ווי סאך ער צאלט, אף דנקראת על נמי על שמו, אפילו די עולם ווייסט אז ס'איז זיין זיין שדה כמו מרחץ, כל המחובר סתמא שם בעליו, די כלל איז אז יעדע זאך וואס איז מחובר לקרקע. נעמט מען אן אז יעדע איינער ווייסט ווער עס איז ווער איז די בעל הבית פון דעם, להשכיר נמי לא שכיח כל כך, מכל מקום מותר, דלא חשדילי בזכי יום, כמפרש שכן דרך, לפיכך יתלה בעריסה, דעולם מטענות הריסות, ממילא קען איך עס מאכן אפילו להשכיר, וואס איז אויך א ערך היתר, אפילו עס איז נישט אזוי נארמאל, וויבאלד איך טו עס, איך פארדינג עס אין א, איך פארדינג א זאך וואס איז נארמאל צו טון אין א דרך היתר, די עולם זאגן עס איז א דרך היתר אפילו איך טו עס אין א זאך וואס איז נישט אזוי שכיח. ותנא, להשכיל תניא לאפס בו דינא כמרחץ. יא, אמאל געווען א תנא, מען האט געהאט א תנא, עס איז געווען א דזשאב, א ביזנעס, אז אנגעהייצט איינער גרוי איין בעקער האט אנגעהייצט זיין גרויסן אויוון און יעדער קומט באקן זיין זאכן דארט ביי אים. ותנא להשכיל תניא לאפס בו דינא כמרחץ, דתנא נמי אין דרך להשכיל ליתנו בעריס כמו מרחץ, ויחשדי דזכי יום היא אצלו. ורחיים, איז געשטאנען א רחיים האט דין ווי סעודה ממילא איז יא דא א היתר, משום דרכי ליתן בעריסה די וועג נארמאל דעמאלטס איז געווען ליתן בעריסה כמו בסעודה לפיכך להזכירו נמי מותר כלל, ועיין בר"ן דמשמע דאם אין דרך אנשי אותו מקום ליתן רחיים בעריסות, דינו כמו מרחץ לאיסור, דבאמת תלוי בכל אלו הדברים לפי מנהג המדינה בין להקל בין להחמיר כלמעלה. שוין, okay, we started, let's stop over here. כ'מיין איך וואלט געקענט באשטיין צו גיין ווייטער אבער כ'מיין ס'איז שוין צו שפעט. okay, מיט דעם האט איינער.